Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit assammik arsarnermi inersimasut pissartanngorniunneranni malinnaanerput maanna nangeqqittussanngorparput. Unammineq malinnaaffigisarput K-33 Qaqortuminngaanneersoq AMGSS unammillutik minutsit 30 siulliit aqqusaareerlugit muminnermi oqaloqatigeereerlutik maanna aallarteqqipput. GSS sungaartunik kiateqartoq. Uaniuni mumereernermi siulliulluni tunioraannermik aallartitsilluni. Nuka Pilu Heilmann maannakkut qeqqani isersimatinneqarpoq. Arsaq assersuisunit attorneqareerluni animmat teqeqquaniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Suli 1 minut 20 sekund. Ataatsimik amerlanerup GSS kisianni. Suu. Amerlanerpaat amerlanerunertik. Pelle Slot Christiansen mumilivinnermi minutsini marlunni anisitaanikuugami. Suli minutsi ataaseq K-33 arsartumik ikinnerulaagallassaaq. Patrick Taliminik tuiminik ippigisaqarpasikkami isersimavallaanngilaq malunnarpoq. Aamma tuia tamaviaarnikuuqaaq. Ja. Maannamut målit 30. Ikigisassaanngillat unammersuarnerni isertitsinersaalluni maannamut. Arne Frederik Simonsen isertitsivoq. Illuatungaanilu Pele Lynge ingerlatiinnavik isertitsilluni. Arsaq. 21-10. Maani timersortarfissuarmi allassimasoq allaanerugaluarpoq. Iluaa nakkutilliisut takkuitsoorsimaneraat iluarsivaat. Tassa GSS 21-aaqqavoq. Archibald Lennert tunuata tungaanut maannakkut talerperliulluni tunorlerni isersimatinneqarpoq. Aammalu maannakkut isertitseriarnissaanut periarfissarsigami atorluarlugu. Pele Lyngep tunilluavikkamiuk. Alisla Christiansen aportaavoq. Piumavallaartoorluni. Suu. Aqagu ulloq arsanngiffik. K-33 aamma pisariaqartissannguatsiaqaa. Mika Pilo Heilmann isertitsivoq uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Aajussuup Palle Slot Christiansenip seeqqua nilleruni. Aap. Ajorpallaassanngitsoq. Periarfissasioqqipput K-33. Inussivik innukkiartuaaq unammineq kingulliit marluk pissanganarsinnaalluaramik. Arne Frederik Simonsen. Illuttut ataatsikkut tummarsinnarluni. Isertitseriarnermini uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Volleyballertartuusimagunartoq una. Titarnerup killianut. Tunniuteriaraluarpaa GSS-ermiut iluatsinnaguli. Una unammineq aalajangereermat apeqqutaaginnarluni GSS-ikkut kikkut semifinalinni naapassaneraat. GSS-ikkut kikkummita illersussavaat unnugu. Palle Slot Christiansen. Ja. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Tassa Palle Slot Christiansen ukiualuit Tasiilami najugaqareerluni maanna Qaqortumi najugaqalermat uiaatereermat. Isuit piareerinnarlunga peerigaluarukku taava Paamiunut aamma avannarpaallaqqissanersoq kisianni oqarpoq Qaqortumillunilu nuanneqigami Qaqortumiit nuulersaanngilaq. Levi Andersen, kullariinnarnik marlunnik assiillualaavippoq. 100 procent marluk chancen. Aana siulleq. Archibald Lennert. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. GSS-ip målianiittoq. Aamma aallartilluartoq Henrik Hansen. Ja. Uli maannamut isersimatinneqarpoq. Kingusinaarfigineqarpoq minutsini marlunni Arne Frederik Simonsen anisitaasariaqassaaq. Pavia Lynge kingusinaarfigigamiuk. Utoqqatsarfigilaariarlugu niartarniarpasippoq aajuna. Isertitseriarlersuaralugu tallini kivingajakkaluariarlugit bronziata nalaatigut tigugamiuk. Frikast. Aamma annertutigisumik periarfissinneqaraangami Pele Lynge taakanngaanniit atorluangajuttorujussuuvoq. Uani unamminermi isertitami arfineq-aappaat isertippaa. Minutsit arfineq-aappaat mumereernermi maannakkut ingerlavoq. Patrick Larsen iseqqissimavoq. Isuatungaanut. Theodor Petersenimut tunniulluarpaa. Uuttup uani unamminermi isertitai siulleq isertillugu. Andreas Lorentzen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit ingerlanerani mumereernermi GSS arfinileraarpoq. Taamatut ingerlaannassavat mumereernermi målerpaalussuarnik isaatitsisinnaavoq. K-33-miut muminnissaq sioqqullugu team timeouternerminni eqqartoreerpaat GSS tassa ajugaaffiginissaa ajornavikkunartoq, taamaattoq nikallerujussuarnersaarnissaq una minutsini marlunni anisitaanermi kinguneqartussaagaluarpoq. Tunuaninngaanniit tigummiamiuk mianersoqqussup amigarpoq uani. Patrick Larsen. GSS periarfissarsiorput. Palle Slot Christiansen minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq uani pissikkiartulernerani tungaanut tummarami. Aajuna. Ja. Naallingajaavillugu. Nummer 89, Morten K-33, isertinneqarpoq. Peter Ngor Davidsen. Straffe ataaseq assereernikuuaa aamma una isinngilaq. Tamakkulu pisut. Tassa annaassinertut naatsorsuunneqartarlutik straffe isinngitsoq. Målmandip attunngikkaluarpaguluunniit annaassinertut naatsorsuunneqartarluni. Orniittoq. Aniseqqinneqarallarpoq. 6 mod 6, saassussiniarlutik. K-33-miut. Silatungaaniit iluatsinngeqqalaarpaat. Archibald Lennert. Tallimaaginnagallarput K-33 assersuisut. Ataasiakkaarlutik appakaanniaqattaarnerat K-33 uani ikinnerunermi iluaqutigiinnarpaa, uanili Archibald Lennert assersuisut marluk akulloqqullugit isertitseriarnissaminut inissaqarluarpoq. 27-13. Minutsit 20 amigaataapput. Uani unamminermi apeqqutaaginnarpoq nikingassutaasut måli qassiussanersut. Henrik Hansen assiillualaartoq. Arsaq kaavisillugu apeqqutseriaalaarniartoq eqqoriarluarsimarpasillugu Uwe Andersenip una asserluarpaa. Aamma sekunderneq ajorami. Suu. Aammalu pisserujussuartarnani tassami. Ilaasa pissiffigisaramik taamaalillutik arsaq taamaalisut. Angumerisinnaanagit. Minutsini marlunni K-33-miut. Pingajussaat, Palle Storch Christiansen. Anisitaavoq. Taamaattumik unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartitaalluni. Tassa taanna paarlatsissamaatigut nakkutilliisut, nakkutilleeqataaffissaat isiarpallaannginnissaa. Ja. Iligiinni aamma taama pisariaqartinneqartigisup unamminerup sinnerani peqataasinnaajunnaarnera minutsit 19-ersuupput unamminerup naammassinissaanut. Pinngitsooratik amigaatigissavaat. Ingerlaannaq. Pavia Lynge. Uani unamminermi isertitaa pingajuat isertippaa. Målmandi anisinneqarpoq. Arsartumilli isertitseqqipput. Arsaq anivoq, taamaassuk GSS-ermiut arsamik aallartitsineqarlutik. Arsaq angumeqqarluinnarpaat. Målmand taarserlugu isertoq. Samaniikkami. Aap. Kisianni angumerivaat. Suu, tassa eqqarsaatigisariaqarami målmandip taarsiiartortussaq sapinngisamik naannerpaamik arpaffissalerlugu. Taamatut inissinneqartussaagami unammiffiup illuatungerpiaaniit illuatungaanut aniartortassagunaq taanna pisaritittoornerup kinguneqarsinnaagami. Patrick Larsen. Suu, Tuia qasulerpasikkami ulluni siuliini tassanngaanniit isertitseriartarluni isertitserianngiinnarpoq. Pine Lynge uani unamminermi arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Tamakkerput K-33-miut. K-33-miut 50 procentersorujoorpasipput. Aap. Passiivillugit. Aamma nalunagu ajugaaffigisinnaanagu imaattoq pisariaqanngitsumik nukersorpallaarnaveersaarnissaq. Ja. K-33-miunut eqqarsaatissaq ilagigamikku. Rudolf Wetterlein. Aatsaannaq isertitseqqeqqammivoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Aamma maannakkut periarfissarseqqippoq. Isertillugu. 15-29. Tassa taama annertutigisumik Archibald Lennert inissarsinnaveersaartariaqarami, taamaattumik sisamassaa isertitsivoq. Taakku tamarmik mumereernermi isertinneqarput. Tassa muminnerup kingorna qulissaa GSS isertitsivoq muminnermi 20-aaqqagamik. Tulleriiginnarnik isaatsitsileraluaramik mumeriitsiarnermi. Taamaattoq isaatsitsinerat unikaallaammeqqavoq. Aamma uku unammisuusut tamarmik unamminerup naammassiumaarnissaa utaqqiinnartutut ikkamikku. Ottebær Lennert tallimassaa isertitsivoq. Team timeout, K-33-mit piumasarineqarpoq. Uani K-33 arlannguerujussuarsinnaarpasinngilaq kisianni ilimanarluni unamminerup sapinngisamik ajunngitsumik naammassiniarnissaa. Tassami aqagu ulloq unamminngiffik. Taava unamminerit aallarniutaasut naammassineranni etsinnguallartut tallimanngorpat semifinalimi K-33 unammissavai. Taanna unammineq tallimanngorpat pingasup qeqqa pisussaavoq. Tassa tallimanngorneq tussiarfissuugami. Uumaa nunatsinni tussiarfissuartaratta. Tassa naalagaaffeqatitta ilaasa atorunnaarsitat. Maani suli sapaataavoq. Taamaammat tassa tussiarfissuarmi nalunaaqutaq ataatsimut unammisaqattaarnerit aallartittussaapput. Patrick Larsen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Taannali Henrik Hansenip piareersimaffigilluarpaa. Peter K. Olsen isertitsivoq. Assersuisut eqqusungarsinnarlugit arsaq arriiligami. Taamaattumik målimiittumut ajornartorsiutaavallaarani. Straffiusariaqassaaq titarneq qaangerlugu. Peter K. Olsen assersorneqarmat. Aamma Patrick Larsen ussersoqqaarneq soorluuna. Niumani nujaartuiallassimasoq. Ja. Tusialaarluni aniartorpoq. Marloriarluni straffemik isertitsiffigineqanngereersoq. Maannakkut iseqqippoq Piitannguaq Davidsen. Qanormita tamatumuuna Pavia Lynge misiliissaaq. Isertillugu. 33-15. Suli minut 13. Takussavarput pilersaarutit malillugit unammineq tulleq aallartissinnaajumaarnersoq. Pilersaarutit malillugit nalunaaqutaq arfineq-marlunut. Unammisut tulliit aallartissapput arnani Nuuk aamma K-33. Unammineq taanna pissanganarsinnaalluarpoq. Taavalu unnugu unammineq kingulleq qulingiluat qeqqa aallartikkumaarpoq. Nuuk aamma Nagdlunguaq tassani unammissallutik angutini. Nikkulaannguaq Berthelsen isertitseriaraluarpoq. Henrik Hansenillu aamma taanna piareersimaffigilluarpaa. Isernermi kingorna assut Henrik Hansen assiilluaqattaarpoq. Emil Lynge. Isertitseriarmat periarfissat tamakkingajaallugit. Isertitsillattaarpoq aamma Rudolf Vetterlein. Nummer sisamassaa maannakkut isertitsivoq. Nikkulaannguaq Berthelsen. Isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. 17-34. Nikkulaannguaq aamma suloqallaqqittorujuuvoq, tassa suloqartartut Atlantikup avannaani suleqatigiinnerat aqqutigalugu tassa inuusuttut piukkunnaatillit Islandimiit, Savalimmiuniit nunatsinniillu sungiusaqatigiissinneqartarput. Tassanilu ukiuliut matuma siorna nunarput sinnerlugu Atlantikup avannaamiut suloqarnermi sungiusaqatigiissinneqarneranni Nikkulaannguaq Berthelsen toqqakkat ilaginikuuaat. Torralluillu nippeqaluarpaat. Suu. Målimiittullu piareersimaffik illuarfigigamiuk asserpaa. GSS-ip isertitai amerlanerujussuusimasinnaagaluarput Ludvig Andersenip assiilluaqattaarneratigut taakku amerlavallaartinneqanngikkallarput. Team timeout GSS-ip piumasarivaa. Driblissanngilagut ila. Amen. Arriinnartarneq. 10 minutsit ingerlaat. Kontraqattaartariaqanngilagut. Eqqissilluta arsassaagut. Kisianni dribling suli amerlavallaarujussuaq. Driblingillatuaraangassi freeruloortarpusi. Arpakkunnaarpugut. Arpakkunnaarpugut, ila. Kisianni soorunalimi arriippallaarnata nulissanngilagut ingerlaannaq. Forsvarimi ajunngilaq. Siuaqqanersoq ajunngivippoq. Bakkit piareersimanerusariaqarpusi ammut. Atigeqqaalaarisi siuassagutsi. Ila. Hej, unammineq tulliani nassatassarivarput, taakku peqqunngikkutta. Tassa GSS-ermiut minutsit 10 kingulliit eqqissisimakannersumik atorniarpaat. Ja. Imatut sukkasuumik arpaqattaarnerit atornagit eqqissillutik, kisianni aamma arsap natermut tutseqattaarneqartarnera taanna uparuarneqarpallappoq. Tamatigut tunioraakkaangamikku arsaq driblernatik nammineq appakaattaramik periarfissanut. Tassa GSS-ip angutitai 2010-miit ajorsartinneqanngivillutik ingerlareersut ippassuunnukkut Nuup ajuaaffigivai. Pavia Lynge tallimassaa isertitsivoq. GSS 35-raartillugu. Angutiinnarsimasut pissartanngorniuttarneranni peqataanngimmersoreerluni K-33 peqataaqqilerpoq. Una ukiuni tulliuttunut aamma aallartissutiginiassagaat. Patrick Larsen isertitsivoq. Tallimassaa uani unamminermi isertitsilluni. Issinnikkaanaakasivami Pele Lynge. Suu. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarsinnaalluartut ilagivaat. Suu. Periarfissat imminermit tunniunneqartut tamarluinnangajaasa iluatsinnikuuai, ataaseq iluatsinngitsoornikuugunarpaa. Arsaq nipeqqutattoorutigalugu ipeqarnerliulaaramiuk. Ja. Akanguaq Salomonsen. Uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Tassa asseeriarnermi kingusinaarfigineqaallammat isuatungaani inissarujussuaq pilerami. Minutsit arfineq-marluk sekundit 30 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq Abel Frederiksen naliliivoq. Straffe. K-33-mut. Patrick Larsen piareersarpoq. Taannali Henrik Hansenip assersuarpaa. Minutsit arfinillit sekundit 35 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Arfineq-marlunut unammissapput Nuuk aamma K-33 arnani. Pavia Lyngep iserteriaraa assersuisunit attorneqareerluni anisoq. GSS tuneraannermik maannakkut ingerlatseqqilerpoq. Kuta K. Olsen. Taama tigummigaanni ipeqarnaveersaagassaagami. Ja. Aamma isersimanngitsuuppat straffiusinnaalluartatut isikkoqaleraluarami titarneq qaangerlugu naggataatigut tummarami paarsisorisaa. Nikkulaannguaq Berthelsen isertitseqqippoq, uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Pavia Lynge arfinilissaa isertitsivoq. 33 periarfissarsioqqilerput, minutsit tallimaajunnaarput. Aseq qattarterneqalaassaaq. Suu. Kiagussaqigami, ja. Patrick Larsen. Minutsit qulit sekundillu 21 amigaataapput. Naagga minutsit sisamat sekundillu 40 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Pele Lynge alluarpallaarpoq. Imaluunniit naa, team timeout. Ja. Kukkusutut nalilerlugu dommeri siggarsualeruttorlugu, sunaaffa team timeout. Amen. Mangalaarpugut. Isersimaannarpusi taakkuullusi. Oqarpunga arpassanngilagut. 2 minutsit, røde kortit, sussanngilagut, senioqquppat iperaannassavagut maannakkut, maannakkuminngaanniit. Taava risikabiliuppat pulariassanngilagut. Kisianni una oqinnerusarnermut sukkalaarlugu. Tamaanngilaq, taanna nammineq kisimi. Ajunngilaq. Tempoinnaa. Tempoinnaavugut. Kisianni forsvarimi tunuani ajattaassanngilagut, mianersulerpugut maannakkut. Ilaa. Hej. Tassa sapinngisamik pitsaasumik unamminerup naammassiniarnissaa GSS-ermiut eqqartorpaat. Anisitaanerulersaarnissaq aammalu ajoqusernerulersaarnissaq. Suu. Anguniarnerullugu minutsit kingulliit. Semifinalimut sipaarneq. Suu. Semifinalimi unammisassaat Nagdlunguaassappat imaluunniit Nuujussappata. Taakku unamminerit tamarmik GSS-imut assoroornartussaapput. Taava taamaattumik maannamiit nukissat sipaarlugit ajoqusernuersaarlunilu arsarnissaq pingaaruteqarami. Archibald Lennert arfinilissaa isertitsivoq. Taakku tamarmik mumereernermi isertinneqarput. Skanderborg killinganinngaanniit K-33 isertitsivoq. Isertitsisoralugu Carl Peter Motzfeldt, uani unamminermi siullermeerluni isertitsisoq. Periarfissarsiorput K-33. Aamma straffe. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat aamma titarneq tummaraluarpaa kisianni taanna sioqqullugu assersuisup kukkusimanera taanna. Ja. Dommeritoqartarneratut kukkunerit tulleriinnerat malillugu naliliisoqartartussaagami. Rudolf Vesterlein isertitsivoq. Tallimassaa taakku tamarmik mumereernermi isertinneqarput. 40-21. Kakkaak. Pele Lynge pissillualaavippoq. Ja. Aqqanilissaa. Uani unamminermi isertitsivoq. Pisseqatigineqartussaannginnami. Pele pissinnikkaanerujussuugami. Aportaasimasutut nalilerneqarpoq. Minutsi ataaseq, sekundit 30 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Pele Lyngillu arsarluarnerpaatut toqqagaanissaanut. Henrik Hansen niusinnaavaa. Aa, tunuaniit nusunneqaraluarpoq una, kinguneqartussaassagaluarpoq torsoorlu. Saneqqutereersoq. Nusunneqarami. Aap. Patrick Larsen takanna ussersorpoq aamma taamatut. 33-minngaanniussappat toqqarneqartussaq målimiittuusussaassaaq Ludvig Andersen, tassami. Aap. Pikkunarnersaagut taakkunaninngaanniissagaluarpat. Sekundit 55 inorlugit amigaataasut. Pele Lynge. Aqqaneq aappassaa uani unamminermi isertitsivoq qitini tunoqqullugu. 42-21. Ajugaallaraluarput GSS. Mumereernermi maannamut 22-ni GSS isertitsivoq. Muminnermi 20-raaqqanikuullutik. Aamma Pele Lyngimut arsaq apuussimasinnaagaluarpoq. Inuk Olsenimut pilluni. Isertitaasut pingajuat. Unammineq naammassivoq. GSS 43-aarpoq. K-33 21-aarpoq. takussaapput. Unamminermi imminnut qujaffigereerpata kina arsarluarnerpaat arnaqassanersoq. Arsarluarnerpaap pissarsiassaa dommerit aqutsisuata Jørgen Svanep tunniutissavaa. Jørgen liigami dommeriusarnikuuvoq inuusunnerugallarami, taava ukioqqortunerulaaleriarami aamma ukiorpaalukasiit liigami dommeriusartuni nalilersuisartuulluni Danmarkimi. Pavia Lynge. Ja. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Akiulluarami aamma. Tassa taamaasilluni GSS marlunnik pointinnappoq. Taava tassa uani unamminermi plus 22 anguaa. Taamaattumik Nagdlunguaq Nuummut ajugaariataassagaluarpat. Tassani qeqqaniittussaassalluni. Imaluunniit takujumaarparput qanoq inissittoqarumaarnersoq. Unammisut tullii piareereriarpata maani Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Unammisut tullii tassaapput Nuuk aamma K33, taakku nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartittussaapput, kisianni taanna soorlu kingoqutilaarniaraat aallartileriarpata maanngaanniit piareeqqikkumaarpugut nipangerlaariarluta. Takuss' aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.